Pemerintah kaaptiang prasida nangiang infrastruktur ring Bali Utara. Parindikan puniki mabuat kalaksanayang mangda pawangunan ring Bali Utara taler prasida katangiang, napi malih ring pamargin IMF World Bank Annual Meeting. Hotel itu dia akan begitu-begitu aja, tidak menerima hasil. Pangurati properti Eko Budi Cahyono maosang, salami puniki pemerintah kaselehin uleng majeng pawangunan Bali Selatan kémanten, saihang ring Bali Utara. Pawangunan bandara ring Buleleng sané kabaosang nénten durus kalaksanayang, majanten jagi mawasana kaon majeng pawangunan irika. Properti sakadi hotel ring Bali Utara jagi nénten sida nglimbak. Ngarepin parindikan punika, Eko Budi Cahyono ngaptiang pemerintah prasida ngamedalang kawijakan sané prasida nangiang pawangunan ring Bali Utara. Ring pamargin internasional IMF miwah annual meeting, pemerintah prasida nyediayang infrastruktur sakadi ngwangun jalan lingkar luar wiadin shortcut. Yéning nénten sakadi punika, Bali Utara wantah ngandelang pamikolih saking pawangunan ring Bali Selatan kémanten. Adanya pembatalan kawasan bandara yang baru dengan adanya dikembangkan Bandara Ngurah Rai, artinya itu prospek ke depannya utara ya tetap akan mandek. Properti di utara, kawasan hotel itu dia akan begitu-begitu aja, tidak menerima hasil yang positif dari perkembangan pariwisata yang begitu pesat. Nah, kami berharap pemerintah itu bisa ngambil inisiatif. Dengan ada annual meeting ini, tentu kawasan utara ini walaupun bandara nggak ada, infrastrukturnya ini harus segera disiapkan supaya properti yang di utara ini juga bisa tumbuh. Karena kalau nggak, sama aja, kita tinggal gigit jari aja, menunggu bagaimana cipratan dari daerah selatan. Kira-kira itu, Pak, kalau untuk kawasan pariwisata dan hotel. Eko Budi Cahyono ngwewehin, ring warsa 2018, properti ring Bali jagi banget kaicén pawesana saking pamargin IMF wiadin Annual Meeting World Bank. Parikrama punika jagi ngrauhang 17.000 delegasi saking 104 negara. Antuk punika jagi prasida nincapang widang properti hotel wiadin villa saha Bali sayan kasub ring jagaté. Suparyana miwah Angga.